dan subtema. Dengan semangat Natal, HKBP Serpong berjalan melalui jalan kesehatian dalam pelayanan untuk menjadi berkat. Saya, Pendeta Samuel Ambarita, mengajak Amang Inang, anak-anak kami Naposo, remaja, sekolah minggu, untuk ambil bagian dalam seluruh rangkaian kegiatan Advent, Natal, dan Tahun Baru tahun 2023. Biarlah setiap jemaat dapat merasakan suasana Advent dan sukacita Natal, serta dengan optimisme menyambut tahun yang baru dan pengharapan untuk lebih banyak lagi kebaikan, keberhasilan, kesehatan, damai, dan sukacita. Untuk itu, mari kita dukung seluruh rangkaian kegiatan ini. Dan Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Adapun rangkaian kegiatan antara lain, ibadah Minggu Advent, di mana dalam masa Advent akan melibatkan tur dari setiap week dan kategorial. Kemudian kita akan mengadakan kegiatan bakti sosial untuk internal ruas HKBP Serpong. Keterangan jam ibadah dan perayaan tersebut dapat kita lihat pada spanduk yang telah disiapkan oleh panitia dan pada warta yang dibagikan pada WA Group masing-masing. Mari, Amang dan Inang, kami mengajak kita semua untuk berkontribusi, mengirimkan partisipasi dana kita melalui Sintua Week masing-masing, atau dapat juga ditransfer melalui rekening BCA dengan nomor 497 063 9239. Untuk mempermudah pencatatan, dimohon setelah melakukan transfer melaporkannya kepada Sintua Week masing-masing. Kami atas nama panitia mengucapkan terima kasih banyak kepada jemaat atas partisipasinya dan kontribusinya dalam kegiatan ini. Biarlah nama Tuhan semakin dimuliakan dan kita semua merasakan sukacita dan gembira menyambut hari kelahiran. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin.
Oras amanginang. Shalom. Adora sutapuka parminggota jumulo mahita martangiang nahohom di rohat tabe. Kuria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus nung masuk kita tuminggu aspen na patuluhon. Mangaradi makita totong manomonomu ari hatutu ni Tuhan Yesus Kristus dokot harorona na padua haligo tu portivion. Minggu aspen na patuluhon non digohi dokot tema marolopolop manomu Tuhani. Marlas ni roha jala marolopolop mahamu. Nungka dapot tikkina, nungka songkop harajaw ni debata, mared de makamu huhut marlas ni roha di baga sa pakirimon. Nungka roha luaw ni marlas ni roha makamu. Uji mah Jahoba ale tondiku, say pasangapo kudo Jahoba saliling aw mangulu, jala endehonokku guarna nabadiai. Marulop-olop do tondiku, jala marlas ni roha, ala haluau na pinatu panay. Endehon hamuma ende na imbaru di Jahoba. Marede mahamu ale sadok tanon. Baritahon hamuma hamuliaon na tu sadok bangso. Dohot akka haholongan na binahen na itu sa luhut na samarga. Say pujio kudo Jahoba disude partikian. Ujioni pamangaku maibana ganop hari. Say napujio kudo ibana alani hasit tongana. Jala hendionokku guarna namar muliai. Uji ma Jahoba ale todiku. Jala unak tung halupahon sude dengan nibasana. Say napujio kudo guarmu dihudulan ni akka na porsea. Dohot torok naso porsea dope. Asa saluhut bangso mamuji ho. Marlas ni roha mahamu totong di bagasat Tuhani. Ay nunga jupang haluamu. Marlas ni roha mahamuna. Ibagasan pakirimon asa martua kamu. Laho manomonomo ari hadutubu ni Kristus ipaluai. Tapagala ma tolulilin atpen. Songot tadalas ni rohatta. Digawari ma lilin atpen dapat tuluhonon, lilin las ni roha na marlapatan, totong ma marlas ni roha akahalak na pakrimon, ay say na lehonon ni Jahoba do akka na penyarsita ni rohana, alaw nunga galak lilin atpen na patuluhon, pasad kami ma selamat atpen ma di kita sa luhut na. Selamat Advent pinuji mah debata. Atong tabuji matuhatta maredde ma hita. Oh
marhite-hite gore de bata ama, dohogor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohogor ito di barbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marolopolo maho jalan marlas ni roha, ale borusion, ay idama, naroma ako maringanan di tongatongami, ninna Jehovah, haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata, ajarhom matuhami aturammu, unat tadikon kami, patonggor mata nami asa hutada kami kau Tuhan nami, nasiyan hoy, pergugoy kami marhite-hite hatam, padao masiyan kami nasa poda nalipe, sa tugigom mahami diaka dalammu, asa hutada kami ho, hanguluan nami manang mangulu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak mi, amen. Meredde mahita. Tangingon hamuma pating idebata, imana tersura di patik palimahon, sahat tu patik pasapuluhon. Patik palimahon, iko pasang apa mudo naturasmu, asa mertua ho, jalaleleng mengulu di tanah nilehon di Jehovah di batam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manakko, patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata na sututu, maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham, donga saripa ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Ima sahatna, atong rak magidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata, saya pergugui makami, mangulahon na obar tupati mi. Amen. Maredde mahita. Dios mi bermuda.
Tatopoti ma dosat tanagodangi tua dopan ni debata, martangi yang makita. Ale Tuhan debata, pergogo na suatu dosan jala para si roha, dang lomoroham bidak kematian di perdosa, mula mendiam perjakati itu madikko dalanna, asa mangulu ibana, ido dipangido roham. Alani ubaki dipangido kami, sesudah tima torutorum asa unang mangonai betu kami, sesesa sudah dosa nami, asa mangulu kami di bagasan asini roham, saya pergogoi mahami, asa marogogo kami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabagema bagabaga ni debata taringot tu kaisan di dosa. Songo sitongi na mangulu ahu ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomono rohakku mida kamatian ni perjahat. Nalomono rohakku mida kamumula ni perjahati itu madikko dalanna. Asa mangulu ibana. Asa kapam mari debata na digijang. Marede mahita. Tatangi homma hatani debata, imaturpuk epistel di minggu tasadarion. Iman na tersurat di Filipi 2 ayat 12 rodi 10. Ope hamu nahi na holongan, songo totong ni na panguloyon muna na sailaon, unang hola juppa di hamuna ahu, lam songo nima di na padaudaw ahu, mardongan biar dot lomos ni roha, ulahon hamuma haluaon muna.
Ai diula debatado di bagasan hamu giot ni roha na laun saut manghiuton lomoni rohana. Dinasa pabahenan muna, unang mahamu marungutungut, unang namar roha ganggu. Naik maso hasurahan jala somar lauk hamu, aka anak ni debata, aka nasomar lidang di tonga-tonga ni sudut nageduk jala namar balik, di sima hamu marsinondang songon sisodangi portilio. Marsitiopan mahamu tuhata hanguluani, bahen puji-pujia diau di ari ni Kristus, pabua naso magopo parlo jongokku, jalan dadan naso marguna halo jaokko. Ainang pe diduruson mudarhu songon pelean pakop-kop hapor seon muna, marlas ni roha doahu rap dohot hamu saluhutna. Laosima halasok kamu, jala marlas ni roha mahamu rap dohotau, ido sahatna. Mertua do akan abdangi kon hatan di debata, jalan do peopsa, amin. Maredem mahita. Tahatidak koma hapor syautai, songonna hidaridak kon di dongat tas hapor syau di sadok portivion, rak mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pergogo na suatu dosan, na temo palangi dokotano, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, iman al tilubuhon di Simaria, na gabe-gabe asyaton di Parbadia, Andora sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman di Silatus, na mali terpajal lo ibadah di Kaupinor silang, na tua tubadotoro dong ditanom, na mula mangulu di hari patoluhun, na manai tu surgo, lau hundu tu siamun di debata Jakoba, amanai pargogon na suatu dosani, di sima ibadah pamula sugotano on,
manguhumihat na mangudu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jaladok sara uria na badia, uria atau panihala Kristen akan na badia, dohot dia sandi dosa, dohot dia katina mendok, mula mangudu sokot daging hanam mate, dohot dia ngeluan na sura suda. Amin. Kor wek Kanaan. Saat yang terindah dalam hidupku, ku rasakan pimpinan Tuhan. Ku yakin firman-Nya, ku pegang terus kasih-Nya yang kudus. Oh Tuhan, tolonglah pegangkan tanganku, ku tak dapat jalan sendiri. Oh Tuhan,
tolonglah pegangkan tanganku, ku tak dapat jalan sendiri. Terangilah sinarmu di dalam hidupku, di dalam Tabagema tikting namasa di huriata di bagai sambenggion diterus menon dohot dua sapaat. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu jala selamat madohoti parmingguon di bagas joro dohot na patupahon parmingguon di bagas taganup marsadasada. Laos huhutma pasahaton nami sian parhalado selamat ulang tahun turuas ni huria na marulang tahun ari hatutubu dohot na marulang tahun parsaripeon di mingguon. Goar ni mingguta ima minggu Advent na patoluhon. Di hari mingguon tanggal 10 sada Desember 2022 masuk mahita tu minggu Advent na patoluhon. Advent lapatan na paima haroro ni Jesus Kristus padua halihon. Topik mingguta ima marolopolop manomu Tuhani. Paduahon dakdanak natubu. Di hari Jumat tanggal 2 Desember 2022 nunga di basa-basa hotuhat tasada dakdanak bawa tu keluarga Andinata Pasaribu Inang Francisca Opus Sunggu. Sian komplek Batan Indah, Serpong Wik Kanaan, hipasdo dakdanaki nang natorasna. Jemaat pindah, mamukka sadarion Minggu 10 sada Desember 2022 keluarga Hendra Saragi Ibu Wai Saktini Margaret Manalu. Dang betar surat gabe ruas ni HKBP Serpong, alana nunga pidda na sida tu HKBP Perumnas Klender Resort Perumnas Klender. Napaupaton tikting parbagason. Naparjolo tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagason. Ima Davi parsaoran hitsa pardede. Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Ianakon ni amang ratlan pardede inang bertua Rospinde Sinambela. Alamat komplek Batan Indah Wik Kanaan. Dohot Eunike Balariza Timbuleng Borusinaga. Ruas ni GKP Jabar Bahtera Hayat Depok. Boru ni Bapak Jemir Ruslan Timbuleng Ibu Merlin Beatrix Skpio. Alamat komplek Marinir Rangkapan Jaya Pancoran Mas. Pasu-pasu parbagason dipatupa di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2022 pukul 8 pagi. Di gereja HKBP Serpong Resort Serpong. Napaduahon tikting parjolo dohot paduahon. Naeng madjalo pasu-pasu parbagason ima Indra Lesmana Simajutak. Ruas ni HKBP Persatuan Resort Persatuan. Ianakon ni amang aman parulian Simajutak nahinan Inang Lasmaida Sirait. Alamat Jalan Puskesmas, Kelurahan Kalisari, Pasar Rebo, Jakarta Timur. Dohot Desi Aviatri. Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Boru ni Bapak Sumardi, Ibu Sukinah. Alamat Jalan Sukabakti, Cibogoh, Kulon, Kelapa II. Pasu-pasu parbagason dipatupa di hari Kamis tanggal 15 Desember 2022 pukul 10 Manogut. Di gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Laporan bulan Desember dana pensiun HKBP. Eporus HKBP nung manongos surat. Nomor 1580 taringot tu laporan bulan Desember dana pensiun HKBP.
Boy matajaha isi ni surati di lampiran naung ditongos di warta naung disagihon marhite wea grup ganup wik. Rapot Huria laho mangarang-rangi rencana strategis HKBP Serpong 2020 tolu sahatu 2020 alu dohot rencana program dan anggaran belanja HKBP Serpong Resort Serpong tahun 2020 tolu dipatupa di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 10 tolu sahat tanggal 14 Desember 2022 pukul 20 Bodarina. Sude parhalado Dewan Seksi Tim Badan Dohot Sude utusan Ganup Wik diotang madohoti rapoton. Atorangan nau mapit boy matajaha ditikting naung di sagihon. Panitia Natal. Tema Natal taunon mangihutton tema Natal 2022 naung ditotopon PGI dohot KWI. Maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Matius 2 ayat 12. Panitia penunga manotopon anggaran biaya total balgana 380.270.000. Biaya on ditanggung sude ruas ni HKBP Serpong. Persentase pembagian partisipasi sian sudewik dohot susunan kepanitiaan boy madiida di warta naung disagihon marhite wea grup di Ganup Wik. Obartusi di Ganup parmingguon sadarion di patupa 2 hali marpelian. Pelian parjolo adorang sojamita ima tuhuria dohot pusat. Jala pelian paduahon dung jamita ima tuha perluan ni Natal taonon. Akaulaon HKBP Serpong nanaeng di patupa. Berbagi kasih sekolah minggu di Patupa Mamuka siang tanggal 10 tolu November 2022 Rodi tanggal 10 sada Desember 2022. Natal sekolah minggu kelas kecil di Patupa hari Sabtu tanggal 17 Desember 2022 dimulai siang pukul 4 sore sahat tu jam 7 borngin. Natal sekolah minggu kelas besar di Patupa di hari Minggu tanggal 10 Desember 2022 dibuka mulai pukul sada siang sahatu jam 4 sore. Songonima suara nitikting di minggutta sadarion, hatorangan na lobi apit akka sudeu laon boy matajaha tikting na tersurat, jala tiktik perhepengon boy matajaha di laporan perhepengon naung di sagihon tuhita, marhite wea grup di Ganup Wik. Tapasada marohata martangyang mahita. Debata na hutad dahami di bagasan Jesus Kristus, mauliate hupasahat rohanami di sa sudedenggan ni basam. Di parmingguan nami di arianon, dinarap mamuji pasangap guarmo, mangido di bagasan tangyang nami, dohot laho ubege sa hatam na badiyay. Pahenias rohanami, uli rohan ng pikiran nami, jala mangulu partod diyon nami, dinalaho mangula akaragam niulaon nami, na pinasahat mi tuganup hami. Ali Tuhan ditangiang nami, tuak ka na tua-tua nami na dibona pasogit, nang rap dohot hami, ramoti jala pasupasu manasida diha tuaon na, lehonom mudope akka silas ni rohana. Dianak kon nami akka naujia dope di persikolaan na, lehonom mu hapistaran, dohotak ka parbinotuan di bagasan pangajaryon mo, dohotak ka yanakon namin na daw siya kami na tuwa-tuwana, toktong di parmudu-muduho. Pasu-pasu ak ka naniulan itangan dohot pikiran ni nasida. Diak ka na mga luluy parkarajuan sa jupangan ma. Diak ka naung tukla homamuk ka parsaripeon say napatuduhonon mudo di saluhut nai radido di jolom. Dia karuas mo na marulang tahon nari hatutubo dohot pardongan sa ripeon. Mauliate godang ali Tuhan husubahok kami. Ala di paluwas ho hami makalas sodinggan di basam. Ajari hami mamilangi ari-ari nami. Uhut asalam malolam laho maparhasiang tiki nami. Tungulun na lam hinalomohon ni roham. Pasahat ma dope turuas mo akka na marulang tahon di minggon. Hahipason gajang ni umur dohot las ni roha. Anak dohot buru ni huriam nanaing majalo pasu-pasu parbagason. Ima dafi parsauran pardede dohot calon eunike timbuleng boru sinaga. Indra lesmanas si majuntak
dohot calon Desi Afiatri. Patulus ma ali debata disakap ni nasida dohot keluarga. Lehonom muhahipason, tiurniari dohot akados ni roha tusude keluarga. Sikop sa luhut na dibagasan panuturionmu. Mauliate ma ali amang dibasabasam na balgay. Na mga lehon sa dadak-danak bawa di tonga-tonga ni keluarga Andinata Pasaribu inang Francisca o Pusungu. Sehat na toras dohot ianakon. Lamtao jalalam manadama keluarga o disude asi ni Roham. Di perayaan Natal naong dohot nanaing si patupaon nami dope di huriamon. Boy mardala nuli jala dinggan. Ala diajari ho jala di pasu-pasu ho sude panitia. Parhalado dohot ruas. Nang dohot akan aposom, radi jalareta sudi laho mangulahosa, marhite-hite tangiyang, gogo, tiki dohot sina dongan nami, taruli mahami sudi dilas ni roha dohot dami na sumurong, marsangap guarmu gok hamuliaon. Molo dung jupang di hari Natal dohot di ujung ni taon, godang domartahi jala marsakap ruas munanaing mulak tuhuta madapotton keluarga terlumubi na tua-tua nami. Pasahaton nami ma tahi nang sakap ni roha nami itu ho ale debata. Asa patuluson jala pasautonmu di bagasan asi ni roham. Ale Tuhan debata. Toktong do buanon nami di sudi ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Ay siya kodo dapat nami pangurupiyon. Holong dohot asi ni Roham, pataw matu nasida. Akka nagale dapotan hagugon, na marsahit jupang hamamalum, na madele gok pakirimon, na tahuton dohot na bodo, dapotan akka parbinotoan. Ala saluhut ari dohot tiki nami, sa guru di hodo. Negara dohot bangso nami on toktong dobonon nami di tangiyang nami. Asa toktong di bagasan pangaramotion ni tanganmu. Tiroi sudi akka pemimpin dohot sudi lapisan masyarakat. Asa marbisuk laho mangulahon sudi akka ulaon na. Dame dohot holong ni roha toktong miyan tu sa luhut na. Akka naposom na pinilit mo laho pararaton hatam na badiyay. Toktong di bagasan hasadaon jala sa urdot. Laho pauli-uli dohot padenggaton huriam hakabepe na balgay. Asalam tarbarita tuliat portibion di akka parulaon na dinggan dohot di holong na masiha holongan. Hatam na naing bigyon nami na pinatolhas ni naposom amag padita rajiun na baban. Pakke jala parar manaposomi nang dohot keluarga. Gabi habaoran las ni roha dohot dame. Lamarbisuk jala toktong bersemangat mangulahon pakko basyon na marhahipason. Jala taruli gudang pasu-pasu. Ruasmu dinaw begi sa hatami. Taruli hadameon dohot las ni roha. Jala marparbuwe hatami dingolu siya pari. Tabba parbinotoan nami. Burju mulaulaon. Si partangiyang. Parholong. Padaoho nakabada. Jala lebih bertanggung jawab. Songon hataridaan dinalam manadahami. Diasi ni roham. Ale debata nami. Dia kapuji-pujian nami, dohot tangiyang ilik-ilik nami, naong hupasahat hami tuwa dopanmu, tangihon ma aliamang, lehon matuhami, hobar tulomo ni roham. Di bagasan Jesus Kristus, martangiyak kami tuho. Amen. Maredde mahita. Oh
narasi apen patuluhon, marolopolop manomu Tuhani. Marlas ni roha makamu totong di bagasat Tuhani, ay nunga jupang haluam muna, marlas ni roha makamu di bagasan pakirimon asa mertua kamu, lahu manomu ari hatutubu ni Kristus hipaluai, marlas ni roha, jala marolopolo makita, manomu Tuhani. Gok di Jehovah do tanoon rodi di isina, portibion dohot pangisina, ay ibana do paujakosa di atas niak ka laut, jala di pahot di atas niak ka batangaik. Bangso na mardalani di bagasan haholomon marnida sa dapanodang dabolon, bitsardo sa dapanodang diak ka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Dungi, ruar masada tuna siat tukko ni si isai. Jalamar parbue sada tubis na tubus yanuratna. Songgop do tuau tod dini Tuhan Jehovah, ala naung minyahan ni Jehovah au, mamaritahon barita nauli tu halak nadangol. Marsuru au pauliuli halak parroha nabojok, maniktikon haluau tu halak natar hurung, dohot tu halak natar rate buhani hurungan. Alai anggoho ale Betlehem Efrata, mamepet dudoho nian anggo tungpola jujuron tu akka huta maribu-ribu di Juda. Ape sian hodo haroroan ni nagabe panggomgomi di Israel, jala akka haroroan na sian nahinan, sian akka arina robi saleleng-leleng na. Maria ya situtu maho ale boru Sion, marolop-olop maho ale boru Yerusalem. Idama naro marajam tumapotho, partigor ibana jala si parmonang, na serep dorohana jala marsihudul di halode, dohot di anak ni halode ina-ina. Balgama ibana Muse, goaron ibana anak na tumimbuli, lehonon ni Tuhan debatado tu ibana habangsa ni si Daud amanai. Rajaan na do paparan ni si Jacob sa liling-liling na. Jaladang marhaujungan harajaon nai. Asadang adong haluaw di bagasan manang isin na asing. Aydang adong guaron na asing ditoro ni langit di lehot tu jolma. Perhitian na tu haluaon. Say burjuma ho rasir rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluani. Merede mahita, ugut papungupelean, tuhuria, doho pusat. Thank you.
Dameni debatana sumurung sian saluhu na roha, imana mangaramoti aka ate-ate nang pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tahi. Amin. Hatani debata nagabe ujahat di bagasa parminggota di Advent na patuluhonon, ima na tersurat di buku panurirang ni si Yesaya bidu 12, mamuka maisian ayat sada rodi ayat onom. Yesaya bidu 12 ayat sada rodi ayat onom, songono madidot disi takasma tapai hutihut. Puji-pujian ni bangso ni debata na maluai. Jadi dohonomu ma di ari na sasadai, mauliate ma au tuho ali Jehovah ala diri masiho au. Alai nunga marpamuati rimasmu, jalanunga diapuliho au. Idama debatado hatuoku ibana huhaposi, jadi dang mabiarau. Ai Tuhan Jehovah do hagogo oku dohot puji-pujiaku, dohot majadi hatuoku diau. Jadi marlas ni roha mahamu manahui aek sian mual ni hatuaon. Jadi dohonon munama diari nasasadai, puji hamuma Jehovah, jala jauh hamuma guarna. Pabotoho kamuma aka jadi-jadianna di tonga-tonga ni aka bangso, jamitaho kamuma guarna natibuli. Ede hokamuma ede puji-pujian di Jehovah, ainunga dijadihon halongangan, sibotoon niliat portibion sogot. Marolopolop jala mariaia maho ale isinision, ai tibbuldo di parsitongan mi nabadiani Israel. Ido ianggo sahana. Hurian itu hatana hinaholongat di bagasan Kristus Yesus, sahat mahita tu bagasan minggu sadarion, ima di Advent na patoluhon, na manuarahon tu hita sada tema di bagasan na marolopolop manomu Tuhani. Urian itu hata totu na parjolo sahali, molo sahat dohita di bagasan sikap manang sada, tindakan di bagasan gambaran lasni roha, totu yakin dohita bahwa saluhutna kita di bagasan parngoluot tasi sonari, totu murado sahat hita tu bagasan takaran sahat tu bagasan ukuran namar lasni roha. Alaniaha totu molo takaiton lasni rohai di bagasan sada penggambaran terhadap apa yang kita terima di dalam kehidupan kita. Yang selalu kita gambarkan di bagasan lasni rohai, totu sai mewarnai doi marhite tindakan-tindakan sukacita, marhite tindakan-tindakan nama bain di bagasan ngulu tahun, seolah-olah hidup itu adalah hidup yang di dalam keindahan. Dan sebaliknya, ketika roh aka jutni roha di bagasan parngoluon siganu pari, ketika roh aka arsak ni roha, totu dia do gobaran naboi tarida di bagasan parngoluota, moloro aka ujian hamaoloni di bagasan ngoluta, totong boy hita madok marlasni roha. Sadana boy idota di dalam bukti konkret na boy taida di bagasan aka digoluta siganu pari, misalnya ketika kita diperhadapkan dengan suasana kedukaan, ketika kita diperhadapkan dengan orang-orang yang meninggal yang telah mendahului kita. Totu di bagasan parngoluotai, di dalam tangisan dan di dalam seruan yang kita sampaikan, saboha arsak ni aka na mengadopi hamaoloni, setidaknya dia mampu bernyanyi ketika ada acara pangapulion manang manikir namodi. Totu gambaran ni sukacita doi, naboi taida di bagasan parngoluota.
Alani bolo ido gambaran nilas ni roha di tonga-tonga ni ngoluta si saunari bahwa sukacita las ni roha itu adalah mencakup dalam totalitas kehidupan umat manusia. Satu yang mau ditekankan oleh Yesaya, totu di gambaran nilas ni rohaima bangsa ni debata ketika mereka sebelum jatuh kepada pembuangan. Totu adona naing adopan ni nasida di tonga-tonga ni ketika bangsa Israel terbuang tu Babel, totu hamaolon gambaran duka cita kesusahan itulah adalah satu penggambaran yang akan mereka alami nantinya. Yang mereka akan hadapi dalam satu kondisi yang tentu saja itu belum mereka ketahui. Totu di bagasan panggobarani yonido na di pataridahot di tonga-tonga ni ngolu ni bangso ni debata bohado tindakan ni ngolu nasida di dalam dua konteks yang berbeda dalam hal memuji karena tindakan Allah. Totu borhat hita mangatusina parjolo bahwa Allah yang kita kenal debatana tasobba, debatana disobba ni bangsa Israel adalah Allah yang terlebih dahulu berinisiatif bertindak di dalam kehidupan umat. Jele ido debata natasobba di bagasan ngoluta si saunari. Allah lah yang terlebih dahulu bertindak menunjukkan kuasanya di tengah-tengah kehidupan orang-orang yang percaya. Jala marhapatean tu debata nasasadaido saluhutna aka pemujion napinasahat ni aka naporsea. Totungolo ido ojahat di tonga-tonga ni aka puji-pujian napinasahat ni bangso ni debata. Bahwa hidup kita yang sekarang senantiasa diperhadapkan dalam satu situasi, dalam satu kondisi ngoluta si saunari dan tarsirang sian ngolu di dalam satu ungkapan bahwa sudah menjadi satu gerakan kehidupan yang ternyata hidup kita adalah hidup yang senantiasa madok mauliate. Halak nama dok mauliate tentu saja sebagai tanda kehidupan ni akan aporsea yang melihat Allah yang bertindak itu adalah Allah yang senantiasa menyuarakan kebenaran-kebenaran firman-Nya di tengah-tengah hidup setiap hari. Totu di bagasanido nang las ni roha napinasaha ni hata ni debata dihita di bagasan ngolu di bagasan partikian si saunari. Sikap mengucap syukur karena tindakan Allah totu pataridahon sada gobarat doi na dipaingot ni si Yesaya nang di tonga-tonga ni ngolu ni bangso ni debata nang di tonga-tonga ni ngoluta si ganupari. Apakah alasan kita ketika kita datang kepada Dia? Apakah yang menjadi alasan ketika kita memuji Dia di dalam kehidupan kita pada saat ini? Totu marharoroa doi nakaning naparjolo karena Allah yang terlebih dahulu bertindak di dalam kehidupan kita. Totu mangihu totu sima mula kita tupu di sautik bahwa manusia yang jatuh di dalam keberdosaan, manusia yang melakukan pelanggaran totu rodo rimas ni debata tuaka naporsea. Rodo rimas ni debata tuaka jolma naparjoloi. Dia maisada hataridaan bahwa dalam las ni rohape sekalipun, dalam nilai sukacita sekalipun, ternyata ucapan syukur Yesaya di dalam hal ini merujuk kepada Allah yang ternyata tidak hanya diam di dalam sikap kemarahan itu sendiri. Totu sikap marah, sikap dirimasi di bagasan turpukon di patarida hodonang sikap ningolu ni hapor siauta. Kita menyadari bahwa kehidupan kita adalah
satu kehidupan yang tidak sempurna. Alai ngolut tasi sonari, mengolu dohita di bagasan kehidupan yang menuju kepada kesempurnaan yang Allah maksudkan. Alani di bagasan ngolut tasi sonari, ganup tiki, ganup ari dohita marporang, laho manaluhon, aka keinginan-keinginan duniawi supaya kita tunduk kepada keinginan Allah. Asa tunduk kita tu di bagasan lomoni rohani debata, to tu di bagasan pangarajuo munina kaning dipatari dahon. Yesaya memahami, kalaupun Allah marah, molo tungpe dirimasi debata, ngolu ni akan aporseai, molo tungpe dirimasi debata, ngolu ni akan jolmai. Alai di bagasan pangarimasi onido, dirajumi si Yesaya, bahwa dia mengatakan, saya bersyukur karena tindakan Allah di bagasan nadirimasi debata ngoluni bangsoi. Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, totu tindakanon merujuk do tu bagasan sada sikap naparjolo nakani bohado hita madok mauliate molo dilagai manang bolo dimuruki seseorang hita. Tiado dimuruki dongata hita misalnya di dalam kesalahan kita tentunya ya. Tadok mau lihat mabanu ngamuruk kotuau. Agak jarang doyate. Di dia do hita madok mau lihat. Molo misalnya dipuji baca ulido bah nakaningan paheamu di pesta nisi anui. Mau lihat bah di atas pujiannya. Alai molo tadok tu dongata misalna ba, aiso coba aiso nasing do hubereng pangalakam nuaing, pamakem nuaing. Dalam nada marah tentunya ya. Boido mabaini, tindakani, ungkapani mabaiju rohata. Hape molo taida sian sini nama muruki, manang nama ngalagai hita misalnya, tentu saja pada prinsipnya, orang yang mau masih menegur saudaranya, orang yang mau masih menegur kesalahan temannya, sada bukti holong ni roha doi diaka namardongan. Ido tehaka mangina? Jala sebaliknya, moloso ditegur beho di bagasan kesalahanmu, moloso dirimasi beho di bagasan haotoonmu, ada sesuatu yang mau mengatakan, mungkin dangar gabe hodi ngoluna. Alani dohonotama sebagai orang percaya di dalam konteks yang sekarang, sebagai gereja di dalam kehidupan yang sekarang. Dohonotama dang gabe na porsea anti kritikau. Alai ketika kritik itu adalah kritik yang membangun. Danggabe gereja, danggabe ruas nihuria au yang terhadap kehidupan saya adalah kehidupan yang sempurna yang tidak boleh dikritisi. Termasuk persurina rupani. Ada penggambaran-penggambaran yang dinyatakan bahwa dalam totalitas kehidupan umat percaya di pataridahon ma dalam keseluruhan tindakan Allah, tindakan ni debata di tonga-tonga ni ngoluni akan aporseai merujuk maitu bagasan holong ni rohani debata. Holong ni rohani debata di bagasan pelanggaran niat kajolma naparjolui madabu tu bagasan dosa mereka melakukan, mereka melanggar apa yang diperintahkan Allah. Totu di bagasan itu merpamuati do rohani debata dirimasna dan Allah memberikan pengampunan di tengah-tengah kehidupan orang-orang yang percaya. Totu ido nang rujukan di bagasan ibadah-ibadah yang kita rayakan setiap hari Minggu. Totu hola di ibagasan ibadah Minggu do na adong baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Tentu saja dalam hal itu kita memahami ketika firman Tuhan yang menyatakan baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa nina lapatanna pelanggaran yang kita lakukan, dosa-dosa yang kita perbuat.
tak akui do itu bagasan debata. Dan kita mengamini ketika firman itu disuarakan marhite paragenda. Tak jalo mahasesaan ni dosa di dalam kehidupan dalam peribadahan kita. Alani di bagasan hasisikop ni penghapusan dosa di dalam baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosai bahwa setiap pelanggaran yang dilakukan oleh umat, setiap pelanggaran yang dilakukan oleh orang-orang yang percaya, Allah melihat itu sebagai satu yang baru yang ternyata dalam realitas kehidupan orang-orang percaya senantiasa akan melakukan pertobatan di dalam kehidupannya. Totu halak naung dipicang, ikunadong dotong hamu bau ni roha. Halak naung ditegur harus ada perubahan di dalam kehidupannya. Molo di bagasan ngolu siganu pari, totu di bagasan ido bahkan kepada sikap kepada anak-anak di dalam perjanjian lama didokdoi nang tu bagasan tu akka natoras na mangajari danakna. Ala saya dong dosongoni jupang kita akan natoras nga diboto ju ni rohani anak konai molo misalnya saya di parmea misalnya anaknya. Jadi adong do huboto na songoni. Adong do sahalak inata bolo yanakon na mangido pangidoon di bagasan rumah tanggana. Saya ikut jolo tangis si anak kon naon asa di leon na pinagido naon. Nian las ni rohani inanaido alai se ekon adong masikap asa jolo tangis jonin narupani. Sada penggambaran yang menyatakan di dalam perjanjian lama saya didokdo molonga binoto songoni iya nakon perjanjian lama dengan tegas mengatakan sotung digitali hamuna rohani iya nakon muna. Artinya jangan dibuat dia menjadi kepada sikap yang marah. Totugo barano pataridahon di bagasan ngulu di haporsiota pataridahon sada gambaran kehadiran Allah di dalam Kristus Yesus. Di bagasan Kristus Yesusi totu di loas debatado nakaning gambaran sukacita yang didambakan itu gambaran sukacita las ni roha na dipasaha ni debata tu bangsoi. Asa gabe sada las ni rohanoni di dalam hal kehidupan setiap hari. Dia dongolu siganup ari na didokna dia yak tolu. Jadi marlas ni roha mahamu manahui aek sian mual ha tuaoni. Molohiahi ta merdalani tu samosir. Adong do di samosir sada guarna sumber air aek sipitudai guarna. Adong do hiama hamuna lautu sih pasti orang samosir pasti pernah lah ke sana. Ya, di aek sipitudayon sada do sumber ni aek alai pitu ma pasurni mualon dari ketujuh pacuron memang saya sudah pernah merasakan rasanya memang berbeda. Jadi boydo diulahon aka penelitian tu si ado mabai berbeda. Adong na asom, adong na sapot, adong na manis otik dan itu 7 rasa. Jala di bagasan penelitian ini tarida do sada penggambaran bahwa itu merupakan kearifan lokal. Molo pinadomu rupani dohot aka parbinotoan manang ilmu kimia, manang ilmu biologi, mungkin bisa saja kadar bambu yang ada di dalam saluran air itu mungkin membuat rasanya berbeda. Bolo di bagasan partikian na parpudi na hiani ida, ala memang nungasian bosi pacurnai saluran nai mungkin besinya dari 7 jenis yang berbeda-beda. Alaina nang dohonokku marhite gobaran. Tentu saja sumber yang sama aek hangoluani boy doi pataridahon keberagaman di tonga-tongani ngolunia kana porsea. Lapatanna aka amang inang. Halak namarlas ni roha namanahui aek sian mual hatuaoni. Sumber yang satu itu di dalam pengaplikasian di bagasan ngolu siganupari totuboi sajodoi meragam rasana di tonga-tonga di parngoluon siganupari.
Contoh lebih sederhana. Piga yana kota di Jabu, ya, sebanyak yana kota di Jabu, to tudang dos tabain maka holongi, tentu saja sama holong ni roha ya, Marianakon. Alaidang dos hita maka holongi anak sia kangat do anak sia pudan. Ima jo hubua patokan nate. Jujur atau tidak jujur, seorang ibu saya apinado tu yanakon na sia pudan. Dang nala sia pudan auda, tetapi ini pengalaman pribadi. Saya apinado akaina tu yanakon na sia pudan. Bolodak sia pudan sia kangan. Bolak kena tonga-tongaon agak adong do pertimbangan na. Gambaran ini akan merujuk kita terhadap satu penggambaran bahwa holong niroha yang bersumber dari sumber yang satu itu ketika kita mengaplikasikannya di dalam hidup setiap hari. Totu godang maragam nion di bagasan ngolu siganopari. Ido mabain ngolu tahun berwarna. Ido mabain ngolu tahun dang monoton. Ido mabain ngolu tahun bahkan sampai nenek kakek-kakek sekalipun dia ketika hidup di dalam cinta Allah totu berbeda do lansia mengekspresi hon holong ngatua matana do tuina tanah dohot pasangan na baru menikah. Ido tahe? Tentu saja ini menggambarkan mengingatkan kita dalam tindakan Allah bahwa di saluhunai hapena merujuk do itu sumber nasadai ima debata bahwa kita orang-orang yang percaya Roma hita manahui aik mual sian hatuaoni. Kita tentu saja ingat peristiwa perempuan yang datang menimba air kepada sumur itu. Molo taida di bagasan latar belakang, adong doonna latar belakang memang dia datang kepada sumur itu untuk mengambil air. Alai anggo paropuan nasasadai, dia datang ke situ dang holan neng mabua aikibana. Marhua do, neng mamereng bawa. Neng mamereng ngolu nina asing. Makanya Yesus mengatakan, selagi itu yang engkau cari di dalam kehidupanmu, engkau akan terus merasa haus di dalam kehidupanmu. Ido benadido Yesus, audo aek hangoluani. Mencari Yesus di dalam kehidupannya adalah pencarian yang ternyata di dalam hatuau niakana porsea laho majalo berkat yang daripada Tuhan. Napa dua ho di bagasan turpuk tahun di paingot mahita asa unang mabiar hita di dalam Allah yang hadir sebagai Allah yang menghukum itu. Totujud dorohani debata di aka dosa na diulahon ni aka na forsea. Totujud dorohani debata di bagasan pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan oleh orang-orang yang percaya. Sarupa doi di bagasan perngoluota sisonari. Tentu saja rujukan kita dalam firman yang Tuhan katakan di tengah-tengah kehidupan kita. Totu paingot doi debata nata haposi ima debata yang tentu saja kepadanya kita takut dan tunduk di dalam hal baga-baga napinasaha ni debata. Lapatan na ketakutan ini bukanlah ketakutan yang kita pahami seperti ketakutan yang tentu saja tidak ada solusinya. Tetapi digambarkan bahwa Allah yang hadir, Allah yang murka juga terhadap pelanggaran-pelanggaran umat Israel. Dia juga adalah Allah yang senantiasa hadir memberikan pengampunan itu sendiri. Totu di bagasan ima kita, di bagasan nama muji pe kita, di bagasan nama ngedehon aka puji-pujian di tonga-tonga ni ngolu siganu pari. Di sido sada hataridaanna bahwa pamujiota di debata dang holan merhite pamangan. Pamujiota di debata dang holan merhite naharuar sian pamangata. Alai pamujioni sahat mai tu bagasan huaso nang hagogoon di tonga-tonga ni perngoluota siganu pari. Marhite dia mai
marhite las ni roha di baga-baga hasesaan ni dosa na pinasaha ni debata di bagasan parnguluota. Hurian itu hata damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, naparpudi di paingot turpukon madihita, molo nunga di bagasan tarap di bagasan tahap namarlas ni roha kita, sonari di pasahat matu hita marhite turpuk taon, puji hamuma Jehovah, jala jauh hamuma guarna, pabotohok kamuma akka jadi-jadianna, di tonga-tonga ni akka bangso, jami tahok kamuma guarna na tibuli. Ayat onom, marolopolop jala maria-ria maho, ale isi ni Sion, ay tibuldo di parsitongaan minabadiani Israel. Paatusido di bagasan pada Nairobi bahwa Sion itu adalah sebagai pusat peribadahan di tengah-tengah umat Israel. Marharoroan sianido totu merujuk tu Siodo bahwa orang-orang yang datang beribadah ke Sion itu adalah orang-orang yang senantiasa menunjukkan sikap na Maria jala marolopolop di tonga-tonga ni parngoluona. Totu di bagasani akadamang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Rujukan kita terhadap kekudusan Sion itu sendiri. Totu hadir doi di bagasan ngoluta si sonari. Hadir doi di bagasan parsobaota nang pamujiota di tonga-tonga ni huria si sonari. Totu di bagasan ni taida di dalam pengakuan iman rasuli pasal yang ketiga bahwa gereja yang am dan yang kudus itu adalah tentu saja persekutuan orang-orang yang dikuduskan karena menerima pengampunan dosa. Lapatanna halak narotu bagas joro ni debata totu nang di bagasan habadiau doi nang nabui tarida di bagasan parnguluon siganupari. Ido benna bolo dihita, di huriata, di HKBP, say adong hataridaan ni nabui taida di dalam pamujiota. Misal nama, molo di bagasan suasana Natal misalna. Say di arahodo bohado marpahean. Nah memang warna itu menjadi lasni roha. Jarang dojol roh di tanggal 24 malam Natal memakai baju nabirong kan. Dia dona mendominasi. Babuludang na botar na merah na hijau kan itu kan. Aka warna-warna ni kehidupan. Dan sebaliknya jarang dojol memakai na merah lau menikir na modding. Setidaknya dia bawa ulos kan itu. Totu sikap-sikap ningolu na pataridahon na boy taida di bagasan pergombaran ni parngoluota si saunari. Jarang do taida jolma sa pogos-pogos ni ruas ni HKBP. Dangadong kurasa na rotu bagasan gereja cekerayam kan dang marsipatu dang marsolop. Tentu saja ini mengingatkan kita bahwa di bagasan haradeota menuju kepada kesempurnaan yang Kristus maksudkan, totu di bagasan ido asa naik kita tu level namarulopolo. Ido persoalan diturpukon. Molo di bagasan go baranilas ni rohai totu satolop do hita nunga taula koni di bagasan ngoluta si ganupari. Sonari suku-suku ni si Jesaya di kita. Bohado asa saha tahu dalam lasni rohai, saha tahu di bagasan tahap namarulopolo. Taida ma di bagasan huriat si sonari. Molo taida di bagasan pesta parolopolopon ni sada huria. Haruna terjadi di siak kamangina. Ya, naboy taida di budayat tama misalna. Molo adong aka ulaon saur matua mauli bulung. Dada pesta parulopolopon don. Alana mangalidak ko nadong do disi. Molo nadong. Ido kan? Di huti ma. Ado amang naibaho na huti na tahe. Apa? Si Jagaron itu. Artina dang sude tarap ni kehidupan ni halak Batak. Ikon marulaon adong makuti si Jagaron. Yang dihuti itu dalam daun-daun dan padi itu. Gambaran ni kesejahteraan doi.
Tentu saja gambaran itu akan merujuk kepada bahwa seolah-olah di dalam budaya kita akan mengatakan ketika saya memiliki lasni rohai, bohado lasni rohakon asa gabe talup di lasni rohani naro napei di bagasan suasana kematian atau kedukaan. Ido bena ikon marpesta margodang rupani bolo songo diutanami si borong-borong olo dope sapena seminggu ditortori nama ate apalagi bolo nama tua. Tiak borngin holan nama motong mga padungohi ada istilahnya itu ya. Iko mamotong do iko korban do di sisa da hosa. Asa ditotori nama ate on sampai jam 3 sampai jam 4. Duk pendo jam 4 jam 5 agak sepi mate mamusi. Ini merupakan gambaran sukacita yang ternyata di dalam tarap marolopolo. Sonari taida manang hatarida anna di tonga-tonga ni huria dalam hal memuji, dalam hal mangedehon, edeho kamuma ede puji-puji tu Jehovah, ainunga dijadihon halongangan siboan si botoon naliat portibion sogot. Artinya keselamatan yang hadir itu di tengah-tengah kehidupan kita. Tentu di bagasa tindakan odo bahwa lasni rohai dang holan mencakup di bagasan ngulut tabi. Alai adong lasni rohatai menjadi berdampak bagi lasni rohani nahumalia kita. Halak namarolopolop totu idonan sagabe sada hataridaan. Allah yang bertindak di dalam kehidupan itu sendiri adalah Dia yang senantiasa menyampaikan firman-Nya. Mangedehon ede puji-pujian di debata totu sada di bagasan ngulut tasi saunari sadata dani akana porsia doi. Totu odo na di pataridahon nang di bagasan parngoluota si saunari bahwa dalam keseluruhan konteks kehidupan orang-orang yang percaya totu murado atusan jala di bagasan nguluta si ganupari murado botoon sahalak ina bolo edena di awal bulan do di akhir bulan murado tarboto ya bolo nga di akhir bulan pola dia dehon aka lagu-lagu kesedihan ngaikon botoon ni amano ni silihon balajor rupani mungkin uang belanja sudah habis. Molo hola di bagasan songonon awal Desember awal bulan holan lagu-lagu rupani tor dipasang tonggonya lagu-lagu Natal dipasang hubege dia ke jabu-jabu alai bernuansa kegirangan do alai bolonga di akhir bulan tong do lagu rohani alai tong akal lagu-lagu yang senantiasa kita merenung mungkin ya. Nah, gambaran ini menjadi satu penggambaran yang dinyatakan di dalam kehidupan kita. Hai Sion, hai orang-orang yang percaya. Totu di bagasani dona kaning di pataridakon. Dang holan disikap di padoha beau marlas ni roha. Alai dohot mai di bagasan tindakan ninguluku. Yang itu terekspresi di dalam kehidupan kita. Setidaknya secara kasat mata boy taida di bagasan, tarida di bagasan pardo pahatai. Molo di berencol mahita termurhing, yakin lah nggak pasu-pasu kita itu bagi orang lain. Alai molo itor di berekodo rupani sogo di rohami, itor ilempar hoko senyummu, mago do rimasi. Boy do taulahon noni amangina, baru so neragu do hamu menanti Tuhan. Boy do taulahon noni setidaknya di rumah kita. Setidaknya di tengah-tengah keluarga kita, asa gabe puji-pujian ngulutai, asa mampu hita madokon, saya adalah orang yang percaya yang marolopolop. Totula patanna, molotadok do hita na porsea, na mampu marolopolop, kita harus melakukan sesuatu tindakan sukacita di dalam kehidupan kita. Alai bolo holat di batas padoha dope, dan adong gope tindakanna, di lasni roha dope hita. Tetapi ketika kita membagikan lasni rohai kepada orang lain, apalagi tu bagasan pamujion tu debata, disima kita bersikap marolopolop tu bagasan debata alaniaha, karena Allah yang lebih dahulu bertindak
di dalam kehidupan kita. Ala ibana dona parjolo mamakulingi kita di bagasan ngoluota. Ala ni saluhutna ngolutai gabe puji-pujian nama ngoluma di debata. Gabe pelean na khusus ma nang ngolutai nang pangalahotai di bagasan ngolu siganupari. Di bagasan napa imahok kita di haroroni Kristus napa dua halihon totu ido di suaraho di bagasan tikion senantiasalah hidup dan menyuarakan Allah yang bertindak adalah Allah yang senantiasa juga hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Nunga rade aek hangoluani, nunga rade aek hatuauni di bagasan ngoluta. Mari kita menikmatinya di dalam sukacita dan marolopolo mahita mamuji pasangapon ibana di ngoluta. Amin. Martangiang mahita. Dipuji rohanami maho ali Tuhan dihatam nama makulingi hami di bagasan minggu sadarion. Dipaingot hodo hami ali Tuhan asa disaluhu na pamujion nami di akan naung di ulahonmu di akan ngulu nami ganu marsada-sada. Diajari hodo hami ali Tuhan di bagasan sadarion asa di ragam nilas ni rohanami i. Ajari hami ali Tuhan asa marolopolo pami pataridahon huasom pataridahon habal gaummu di tonga-tonga ni ngulu nami. Sahat di homa daging nang todi nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita sian buku ede 40 tolu laus tapasaha ma peliata.
Tapasaha mapeliata tuhara jauh ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasaha tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparahasya kami pilihanon. Pati buluhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Doho di portibion, buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mituhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alitu hadebata amanami para siroha hasangapon hamuliau doho puji-puji madiho rodi saliling nililing na. Mauliate marohanami diho ala ni asi ni roham dohot holong ni roham. Ay disuruh hodo anakmu nasasadai asa malua na ginonggomanmu sia dosa dabe. Namarlas ni roha dohami nuaing di bagasan haserepon ni roha. Marningot haroro ni anakmu dohot hapapatarna tuliat portibion. Ali Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata na mangului, pinuji maho ala ni asini roham, ala di patutoruho dirim gabe saur tuhami, jolma nalea. Asa malua akan napinilitmu siad dosa nabi, marlas ni roha dohami nuaing, jala mauliate roha nami, marningot harorom mangibati hami, saitopot mahuriam, jala pature maibahin ingananmu, bongoti marohanami, perbadiai jala patiur masaluhu nai, marhite-hite sodang ni barita nauli, asa hobas hami paimahon ari harorom na sangapi, say pasu-pasu ma panggonggominami, jala pasu-pasu masaluhu na parhalado ni huriam, dohot aka na paturehon na marsahit, na asa margogo na sida maramoti huriam, say sungguli mahami tuhamu bau ni roha na tutu, apuli ma aka na marsak, urupi ma natargogot dohot na marsahit, say patiur ma lakani na lao mate, asa torang rohana manopot hasonangani, say topot ma dongan nami na dihahulomon, pabisar ma berita nauli tunasida, asalam tabba akka na porsea, doho na pasangapon ho, diari harorom na sangapi. Amin. Alia manami nadi banua gijang, say pinarbadia ma guarmu, say Roma harajaunmu, say sau malomoni rohab di banua tongo songon nadi banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari, se sama dosa nami songo panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Mulak mahamudi bagasa dame jalo hamuma pasu-pasu sia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim. Amin.